Чӑваш Республикинчи районсене пӑрахӑҫлаҫҫӗ. Вӗсен вырӑнне муниципаллӑ округсем йӗркелеҫҫӗ. Халӗ ҫак енпе хӗрӳ ӗҫ пырать, вӗсенче кӗркунне суйлав иртмелле. Ял тӑрӑхӗн депутачӗсем малашне пулмӗҫ, муниципаллӑ округ депутачӗсем кӑна. Суйлава республикӑри кашни политика партийӗ хутшӑнма пултарать. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗнчи партисем суйлава тӳрремӗн хутшӑнаҫҫӗ. Ыттисен ҫынсенчен алӑ пуснине пуҫтармалла. Суйлава хальлӗхе 3 куна палӑртаҫҫӗ. Эпидемиологи лару-тӑрӑвӗ аван пулсан ӑна пӗр кунччен чакарма пултараҫҫӗ. Суйлав участокӗсенче сӑнав хатӗрӗсем вырнаҫтарӗҫ. Вӗсем саккун пӑснине ҫирӗплетме май парӗҫ. Ҫавна килӗшӳллӗн эпир те суйлава хатӗрлетпӗр. Авӑн уйӑхӗнче 19 муниципаллӑ округ депутатсене суйлас пулать. Ҫавӑнпа та вӑхӑчӗ самаях пулсан та пирӗн шутпа ҫак суйлава хатӗрлеме малтанах пуҫланмалла. Ҫӗнӗлӗхсем саккуна кӗрсех тӑраҫҫӗ. Эпир суйлав комисси членӗсен пӗлӳ шайне хӑпартатпӑр, семинарсем ирттеретпӗр.